up hte tengman ai tara agyi ni, dai na du sa ai nu wa hpunau ni yawng hte ngai jan hpung lu u hte rau shanglawm shingjawng na manaw manang kahpu kanau ma ni yawng hpe e, ndai shara kaw nna hkungga jaw nngai law. Ngai jan hpung lu u shanglawm shingjawng na ja chyum ga gaw, Ehpesu ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 4, daw kaji 25 kaw na 32 du hkra re. Dai rai nna, masu matsa ga hpe kau da nhtawm, langai hte langai tinang a htingbu wa hpe tengman ai ga sha tsun nga mu. Kaning rai nme law, anhte shada da a daw sha ni rai nga ga ai. Myit kahtet nga yang, yubak hkum galaw mi. Nanhte myit naw kahtet bu nga yang, jan hkum shadu myit. Nat hpe mung shang shara hkum yen mu. Lagu ga ai wa mung bai hkum lagu u ga, kadawn ai ni hpe garan jaw lu hkra, tinang a lata hte mai kaja ai shachyen let magam bungli galaw nga u ga. N si ai ga hkaw mi mung nanhte a n-gup na hkum pru u ga. Madat mara nga ai ni a matu akyu byin hkra, ra nga ai hte maren shadawn shalan na matu, mai kaja ai ga sha a tsun nga mu ga. Hkye hkrang la hkrum ai nhtoi du hkra, nanhte hpe dazik shakap ya ai Karai Kasang a chyoi pra ai Wenyi hpe myit hkum shayawn myit. Myit kadun ai, sindawng katawt ai, masin pawt ai, ga law ga la ai, shadan hkan ai amyu myu hte, n hkru n hkra ai yawng hte nawng nanhte hte san gang nga u ga. Nanhte shada da, mai kaja ai, matsan dum ai myit madun hkat nna, Karai Kasang gaw Hkristu hta e nanhte a mara raw dat kau ya manit dai hte maren, nanhte mung shada da a mara raw dat kau nga mu. Grai chyeju kaba sai.